Hintayon amwen no anya ti pakasaritaan ni Olive iti Ilocos Norte anapaluan iti naapal api nga nga naapal. Naapal nga ta isuna wala da kadi sabali nga naapal wenno mga apal kenkwana. Sagudayan nga ro ti surat ni Olive iti Ilocos Norte anapauluan. Naapal. Dear Cousin. Sagbay man nga inak, iburay ti pakasarita ka sinyong kablawang kaman iti ni. Naimbag nga aldawyo di tanemar si studio nang runa keng kang timon dito nga programa. Kastamet na nakablawak, digiti padak nga dumdum nga kinagbibuya nang runa ka digiti naayat nga sponsors yo ken kastamet na kadigiti agkakalaing nga mangted ti balakad. Ket sabi ko kalpasan nga maibasam dito nga pakasarita ka sinyong ket makangagakmat iti agkakapintas nga balakad. Ngamin, adda ti madi nga ugalik nga kayat kulaunay nga pukawen kuwen na ikaten kuma. Taiso, ti dandani nga nang dadael ti relasyon mi iti asawak ken nang ragrak ti binangon mi nga pamilya mi. Gapo iti kinaapal ko, dandani napukaw ko dagiti agamak. Dandani kami nagsinang agasawa. No kasano nga napasamak ti amin kasinyong kastyuman nga inak isalaysay. Talaga ka di nga kastoy latat ititid mo kanya kun nga sweldom? Ha, Henry? Apayan niya pala ti reklamom aya Olive bakit? Kat umanay mo detan para kadigiti abasto tayo pagbayad ti bills, pagbayad ti upad iti pag-abangan ti nga balay. Kastamotan kadigiti kasapulan ni Aliyah. Oh, apay nga nagsennaay ka. Kasano kat kanayon matlaengan, binulan matlaengan nga sakto laeng tititid mo kanyak. Kat apay nga minaya. Kat anyang ti maramida kat isungat laeng ti maswel-sweldok. Dimit ko nam kanyak idi, nga ngumaton to ti sweldom iti pagpapaayam nga trabaho. Alaganos kakadlat ta, dumting tulat ta day nga panawin. Ay na, kasano kat no adamot sobra na, igatang mo mat kada di pagparjud mo, kada pagpaparlor mo. Nabayag pa ikidin si ka Henry nga jaknap-napan iti parlor. Sa aklamapan parlor, no itugot nak ni Maring Julie. Apalam manon, dadya nga kumadreta. Katalaga apalak launay ni Maring Julie, ta uray no kaskasano, mairapin na latamat ti agpapintas. At nga tamot pagpapintas na isongar ti point ko. Anyala ko maddumadan kat saan damat ka nabaknang nga kaskadata. Angim kanahin matlata binulan latamat nga. Mapan agpaparlor, agpariban, agpakurimatmat, agpakiday. Kanahin matlata nga makagatang kadagiti pagarjud na kas kumay iti make-up, pagpapudaw. Idinto nga siyak. Ay na, saan ka kad nga reklamo bakit? Takulak mo't king ka, saan mo nga naskin di agpapintas, gaputa nakapinpintas kan. Kanahin lang nga kas na dibagbagam. Tikid di ibagham. Talaga kid di nga mo nga amot ag salukag. Di ka ko masumapol iti sabali nga trabaho nga dagdakkel ti sweldom. Tapno adamot sobra na tititid mo kanya. Tapno adamot ag serbi para iti sabali nga banag. Ta saan lang iti eksakto lang nga para pangkaan tayo, pagbayad tayo ti bills, ken para iti masapol ti anak ta. Ay, saan mo't nga nasisita dita pagparjod? Adupay ti mas nasisita ko ma. Ket, awan matitid mo kanya. Kaanon tupay nga umasensuta, kaanon tupay nga agsaliwanwan ti biyag ta, Henry. No kanayon matlata nga kastuyen, no marnag kat kastoy nga sweldom, siyak saan? Ay na, maumak to lataking ka, Henry. Ay, data ka manan, Olive, bakit? Kanayon kalakastan. Baglakit din ta nakaturugin ni Aliyah nga anak ta.
Saan nga nasayad nga mangmangig na deta nga kasta nga palagsasaom. Kit kaano pa nga rod nga agbaliw ka, kaano pa nga makaamiris ka, kadigit ibagbagak no saanak nga agsaon, no saan ka nga palagipan nga kanayon, Henry. Ay nga, agpano-panunot ka kuma. Dumakdakkel ti anaktan. Iso nga rod, nga saan nga mga panpanunutin deta pagpaarjud mo, ken saan ka kuma nga umapapal ken Maring Julie, taado ti mas nasisita nga banag, ngim deta nga banag. Kasti ko napintas kan, bakit? Saan mo nga nasken nga aramiden, deti aramiden ni Maring Julie nga agpapapintas. Ay kit no adda kwarta da pagpapintas, ay di na sayaat. Angim, saan mo ko mga apalan? Saan narumbing nga apalam ti sabali nga tao? Siguro agad agpapintas ni Maring Julie gaputa panagrik na kat saan nga napintas si Suna. Uno panagrik na ni paring Oscar kat saan nga napintas ti asawa na isong akasjay. Ngim para kanyak bakit napintas ka? Napintas kan. Iso nga saan mo nga nasken? Saan mo nga kasapulan ti agpapintas? Amo kay pagbagam na deta kasi awan ti maitad mo kanyak nga pagpaarjud ko. Visit! Naawan na nakara sa mga anon. Panawang kan. Dahil papanam. Masurunak nga talaga. Kanayo lata nga kasatrasunan. Imbes ko mga agsalukag. Imbes ko nga igaid na tagtrabaho na sumapol ti trabaho nga sa bali nga. Tagdakil ti sweldo na. Tapno maipaay naman ti pagragsakak yung saan. Mabisitak na talaga. Oh, Maring Julie. Si Kagayam. Anya ka ditirantam. Kwa, mare. Baka kaya't nakakuyugan. Sa dino ti papananta, mare. Planok namin ti mapanagpareban ita. Ken agpa dalusak ko may ti ko ken agpa-Q-tex. Masulitak namin nga mapan awan ti kaduhak. No awan ti katungtungtung ko. Pasensya kan, Maring Julie, Nairanamot nga awan ti kwarta. Saan kamot nga mabalin nga masabayan nga mapanagpa-parlor? Kit man ano no, kuyugin naklatan. Ilibre kalatan ti pagpaklining ti kukom. Ken ilibre kan to pa itimakan. Talaga, Maring Julie? Wen, mare. Ada ngamin ti kwartak ita. Inikanak nila kay. Ay, imbag ka pa'y mare. Imbag ka pa'y, taorin o kaskasano, maikan na ka ni paring Oscar iti kwartam nga agserbi mo titibagim. Dinto nga siya. Ay na, nabayagan nga sa anak ka nagpa-parlor. Nabayagan nga sa anak ka nakagatang iti pagpaarjud ko. Isong arod nga nakapinpintas ka ni nakapudpudaw ka. Nakalablab basit ti bibig mo. Dinto nga siya. Ay, kas gagangay laeng. Napintas ka mo't Maring Olive. Ang iso na laeng, tanapinpindas ka kumamanen, no agpa-parlor ka pa'y. Isupay amare. Ang awan mo't timabalin ko, awan mo't serserbi na ta asawak, di na mo't dingdinggan ti bagbagak yung kwana. Kontento mo't isunan, kadeta sweldo na binulan, nga eksakto lang agserbi kada kami. Awan man lati mabati nga urisang kabasit la kuma, nga pagpapukis ko, pagpapintas ko, igatan ko ti pagarjud ko. Ay, sana ulatan ko Maring Julie. Taimbag ka pa, taikan na kanila kay mo. Babaamlatan uri ta ilibre kat pagpaglining mo't ko. Ken ilibre ka pa iti mga makan, Maring Olive. Mabit lang nga rod Maring Julie tainak lang agsukat. Kuyugin ka nga kuyugin. No di nakla ko mailibre. Masulitak nga talaga nga sumurting ka. Ngamin apalang kan tulaeng nga agpapaparlor, dinto nga siya jak makapaparlor. Maturog ka din, bakit? Bakit? Apay aya, wen maturog ako. Sa anak mga arakupan, kat ni nagpudot. Napudot nga. Saan ba't nga napudot No si ka, saan ka pudutin? Siyak pudutin na.
Uray gamak lata imam. Ay unay ka mo tan. Henry, nga nakapadalos ka gayam ti kukom. Uwan ata in libre anak ni Maring Julie. Tawan matitid mo kanyak. Awan matimaitid mo kanyak nga pagpa-cleaning ko ti kuko. Uray mo't saan ka ngamin nga agpadalos ti kuko. When agpag-Q-tex, umanay laeng matin, deti gagangay lang nga panag-cleaning mo. Napintas mo't ta kukom, napintas ti ramramay mo. Kunam lang day ta atawan ti maitid mo. Ay na, abi ngamin nga di ka mamati kanyak. Among bakit? Ti may isa nga nangayatak king kakit, nakainlabak king kakit, ti kinasimple, ti pintas mo. Rason ti awang kwarta na. Rason ti awan ti arapaap na. Kunamla day ta Angim nung napintasan, adda ko mapagpaparlor ko, akit adamanan nga mainlab ka kanya. Ay sus, api ngamin nga naskin pa lang nga agpapintas ka. Kat lab na lab ka lang nga rodan. Kat sa anak ko nga, agsapol pa iti sa bali. Ken sa anak to nga tumalyaw iti sa bali nga babae. Uray no sinuman ti kaarjudan dita. Si kanto pa'y laeng nga simple nga awan ti make-up na ken saan nga agar arjud. Ti ayatek. Ti lagda ka. Ala na. Di ka di mailiw. Agtalnaka ko na. Masurunak pelaking ka. Ay. Siguro. No dumdum ngig ka kadigiti bagbagak, no agsapol kat sa bali nga trabaho, nga dakdakkel ti sweldo, maaramid ko kumamat digiti, kaya't ko nga nga aramidan. Sa anak kumamat nga mapapal ka ni Maring Julie. Ay anusak lang ti simursurot keng kwa na ure no mapapalak nga buya ikisuna, nga agparpariban ti buok na. Kaputa in librenak iti pagpadalos ko ti kuko, pagpa-Q-tex ko, ken in librenak pa'y iti makan. Tawan mo tapulos, tinamnamaik keng ka, Henry. Iso nga awan mo tinamaim kanyak itang rabi. Maturog akon. Nang. Anya day jay, olive anak ko. Mabainak ko mga mangibaga king kang, adun dagiti utang ko king kang jak pa'y nabaybayadan. Awang-awang ka di tibagas yaw, kaano pa'y nga naawan ang kay tibagas? Anya ti masapol mo anak ko? Bumulod ako mapela ti kwartam nanang. Kwarta? Ikan nakamot ti asawam ti igatang niyo kan dagiti kasapulan niyo anak ko. Masurunak nga rin ni Henry nanang, taawang malati itid na nga surok na ti sweldo na. Kanahin lang nga eksakto. Kasanumot nga men ulib anak. Amo ti asawam ti ugaling. Nang, agpay sumat. Uray siya kat amok. Nga tunggal makaigem ka iti kwarta. Sa bali ti pangipanam. Ni nanang mo't sermon na nakadiman ng nanang. Agpay sumat anak ko. Saan mo nga tagidaksan no magbagaan ka? Nga men, siyak ang mismong tinakapadas. Kaano la ide? Nga ibagam nga, bumulod ka iti 500, ta igatag mo iti bagas. Dinto nga adumot pa'y gayam ti bagas yaw. Tagayam, pinagbayad mo dati namnamaam nga sumangpat nga order mo iti TikTok. Nga anya, pagpa-arjud manayin. Ninanang mo. Kasapulak mo ti make-up nanang. Amo yung mo, babae Angam ape nga naskin nga ilimid mo kanyak. Ilibak mo, ibagam nga igatang mo, iswitik mo pa Baka nga rin no didak ikan nanang. Anak ko, naghilig ka ngamin nga agatang ka dagiti pagpa-arjod. Idinto nga, saan mo mo't akasapulan ti pag-arjod? Napintas ka mo't anak ko. Kan saan mo't nga, apay, ibagbaga ka diti asawam nga nasken nga agpapintas ka? Saan mo't nanang? Ibaga na pikid di nga napintasak ka no, rin no agpa-arjod. Malagayam! Kunana lang day dyan nanang. Angim no kuma agpapintasa ka kat di adada nga napinpintasa. Di adada nga
Ay, ito nak ti asawak. Deta kat nga minti madi. Madi deta kapanunutan mga kasta anak ko. Saan nga nasken nga kasta nga panunutin pay laang dagita pagarjud mo nga deta kasapulan ti pamilya. Apay agkurkurang ka di ti asawam. Di itid na nga igatang yun kaninyo. Saan mo't nanang? Agkurkurang ka di ti itid na nga pagbayad yun iti abang yaw. Kan ti bills yo iti binulan. Saan mo't nanang? Malagayam. Agkurkurang ka diti itid ni Henry nga asawam, kadagiti kasapulan ti anak yo, ti apo ka. Saan mo't nanang? Malagayam. Anya nga rod ti reklabam. Anya nga rod ti kasuron mo iti asawam, idinto nga maitid naman ti pagrebengan na kada kayo. Kumaakit, surukan naman ti itid na nanang, kasanong ron mo nga, agsaliwan-wan ti biyag min, panay eksakto latan. Amo na nga rod, ti ugalim, ulib. Kadi mo laam mo baka mo't na agiduldulin mo na agururnong ti asawam. Diyak lang mamati nanang. Kasanaw, tunggal makaigem ka iti kwarta. Kasla agbubudon tadakulap mo nga aggatang kadagiti pagpaarjod mo. Ninanang mo. Alan-ananang, 5 gasot lang. Ayunay kan anak ko. Amu ka launa yun. Kasla matay ka no saan ka mapagustuhan. Angam da ito na, ibagakin ka maudin da ito. Saan ka nga pagustuhan ito na maminsan. Sigurado aklakid di nga pagarjun mo man da ito yan. Saan ko naknot nanang? Igatang ko iti... saan mo nga ibagbaga kanyak? Ta sigurado nga agulbod ka laan. Dati ti 500. Laglagi po maamuak lang nga pagarjud man ng ti pangaramatam ka dayta. Saan kanton nga makaulit kanya? Alawong ka din nanang. Bayadak to dagiti nakatadong nga utang ko kingkan. Basta laki di makalungaw kami. Maturog ka din bakit? Arakupin ka man, aprusang ka man, Tagtan na ka man. naglamuyot mo tikudil mo bakit? Kung nagbanglo ka. Nangalaam ting gatang mo iti moisturizer mo. Moisturizer nga. Amuklatan bakit? Saan nga kastoy kalamuyot ti kudil mo? Kung saan nga kastoy, ti sigud nga angot na. Sigurado lakid di nga gimatang ka manin ti moisturizer nga nginginain. Imutang ka manin kininanang. Maturog kakit din. Tama ka turog akmatan. Sungbatan na kuma. Ape nga nga naskin bala nga agusarkat kakastay dinto nga. Saan mo't nga nakirsang o nagkurkursing ti kudil mo? Kasti ko naam nalamlamuyot matlaang no agusarak iti moisturizer. Apay, agrek-reklamo ak di. Kuturay saan Ngam apay, saan mo't nga dakas nga agramatak? Angem dinistorbo manin ni nanang. Bakit di ta inikan na ka? Sigurado ak lakit di nga saan mo man nga imbagan ti pudno nga pangaramatam ti kwarta nga buludim ken kuana. Agtal na ka man. Naku mangamin iti kanak ti kwarta. Di sa anak nga mangisistorbon kininanang. Ay, di ka di mailiw bakit? Pagustuhan na kuman. Mailiw ak lang unay kengkan. Nabayagan kat, nga saan ta nga nagpapasiti ragsak. Agkang ka man. Uray ta nakabangbang luka. Tata kayat nakagkan gaputa na bang luak? Idinto nga dinakmet kayat nga ikan, iti igatang ko iti pagpabanglok. Anya? Gaputa saan mo't nga sikat nangtid kanyak ti igatang ko't pagpabanglok. Agad di. Awan mo't tinamaam kanyak Tano ko may ikan nak, di adda ko mamatlata na maam kanyak, tunggal mailiw ka ako nam. Anya?
Mm. Imbag ka pa'y Maring Julie, takanahin nga adot kwartam. Nagpa-parlor ka manen. Ken nginginain dito nga restaurant nga nang ilibrem kanya. Kat no adda kwarta amaring Olive, edi igastos. Alangan mo't kasaon ka aramaten ti kwarta nga ititid ti asawa. Siyempre agad agen joyak mo't agpapintasak. O mga anak mo ti dagkakaimas. Kastala kumamot ti kapanunutan ti asawa. Nga ikan namot ti asawa na, ikan nakmot iti kwarta nga aramatik tapno no rumagsakak mo't. Angam saan? Nakaasyak lang nga mapunutang kininanang ko. Saan ko man nga ugalit umutang ti sabali nga tao. Tamabuti nga baka no jak mabayadan. Saan nabalik kininanang ko ta dinakmat singsingiren. Anya aya ti trabaho ti asawa mare. Kanayon lang nga adot ititid na kwarta king ka. Saan kun nga damdamagan ti sideline na mare. Ngayon malaksid ka dati trabaho na ti aldaw, adapi ka no sideline na. Lumabalil ako mga iserrek ko ni parem iti sideline ni lakay mo kat iserrek ko kuma. Adda ka di bakante, mare. Awan mare. Di nantupi kayat nga ibaga kanyak no anya di sideline na. Alakat sapay ko mata adda bakante. Pakidamag mo tuman kanila kay mo, mare. Tabaring no maiserrek namot nila kay ko, taadamot iti sideline na, tapno maikanak mo iti extra nga kwarta nga aramatek mo para iti bagi. Ay na, maumak ka talagang kini Henry. Mapunpunwa na kenkwanan. Kasla awan na pulos ti arapaap na iti biyag. Kasla umanay kenkwanan, deti sakto lang nga selsweldwen na nga ititid na kanya. Kasano nga rod nga agsaliwanwan ti biyag mi? Kasano kan minto nga rod nga makapabalay? Kasano nga rod no, dumagdakkel to ti gastusen ti anak min do nagbasan. Ay. No daddumaket mapanpanunot ko nga. Sa bali ko malat ki asawa ko. Di ko maadda arapaap na itibiyag. Di ko nalaing agsalukag tapno no maitid naman dagiti pagragsakak. Sana ulatan na mare. Sana all ik-ikan ti asawa na ti kwarta. Apay nga itaka lang, Henry. Nakaring kami gayam. Olive, bakit? Kwa? Nag-aawis lang dagiti kaubraak. Napang kami lang nagiinom. Imbag pa'y tamapanunot mo nga aggastos para iti inumem nga arak. Dinto nga, kanayo nak nga agrekreklamo king ka, nga awan ti sobra nga ititid mo kanya. Saan ka kuman nga agriri? Bakit? Na nagsweldoak. Kaslamot la excited nga mangawat deta iyawat iyapontem kanyak nga sweldom. Ha, Henry? Sigurado akmot nga eksakto la dayta itid mo kanyak. Eksakto para iti abasto tayo iti binulan. Eksakto para kadigiti pagbayad iti bills habang ti balay. Para iti kasapulan ni Aliyah. Awan tumot la ti mabati. Ape ko mga excited Abus na eksakto lang nga roden kinisayampay. Saan ko nga kinisayan? Nagilibre ni boss. Kwa? So napatpatig pa yung tabos mo? Anya? Saan mo nga sa kahit ko sa unda? Kahit ngayon? Amom ka di nga maumaking kan? Ha? Henry? Bakit? Mabit lang. Tayo nagiji unig ti silid ta. Sakto mapanagdigos. Gapot adi ka mauren nga rumuar dito silid. Si Mareka kon Henry. Ha? Namurmuren ka din. Nausawan ka din. Apay ka di. Bakit?
talaga ka di nga awanan ti. Panggap mo pa'y nga. Baliwan day ta nga. Baliwan ti sitwasyon tayo. Anya ti kahit mo asawan, bakit? Oh, my God. Talaga kasla di mo mauawatan ti bagbagak? Kasla awan na pulos? Ti panakamiris mo ti sitwasyon? Henry, my God. Ti amok na dapat pagbaliwam. Di ka pulos maawatan, bakit? Isumot lagayam nga di mo pulos ding-ding-ding ti bagbagak. Isumot lagayam nga di mo maamiris ti kahit ko ang mapasamak. Ta di mo pulos maawatan. Nauma ako ni ti kastoy nga biyag, Henry. Iyawatan nakman ti sweldon nga eksakto laeng. Ano sakto laeng manen? Ngawan man lati agserbi para kanyak. Ay na. Amom ka di nga. Kastaon na ti apal ko manen kin Maring Julie. Tanapan ko manen kinuyog nga napan nagpaparlor. Nakapinpindas di ko rin matmat na. Nga apalak launay. Nga tunggal agkirim kat kasla agbaliw ti langana. Anya? Kaapi nga apalam ti kasjay. Kat kahit kumata mapadasan ti aglang nga ti kasjay, Awan na pulos talaga ti maitid mo kanyak. Awan na pulos ti sorok ti sweldom, Henry. Oli, bakit saan mo nga kasapulan nga patid dogan ti kurimatmat mo? Tanakapinpintasin ti kurimatmat mo. Letsemkit di. Anya? Buisit ka nga talaga. Kanain nga kasat pambar mo, kanain nga kasat ibagam. Daputa, talaga nga di mo kayat ti agsalukag, di mo kayat nga agbaliw. Di mo kayat nga baliwan ti trabaho tapno nung umato kumamat ti sweldom tapno sobra kumamat ti maitid mo kanyak tapno adda kumamat agserbi kanyak. Maumaking kan! Oli, bakit? Saan ka ko mga mauma? Ibatanak. Agkalma ka pailaan. Iturog ko pailaan. Kat medyo nakaadok ti inom ko. Kasta, maturog ka. Turugam dagiti bagbagak. Dayta mo ti paglaingam ka, Henry. Talaga na umaking ka. Maturog ka. Tayin to nagriing ka. Awan kamton ka ni aliyang mariingam. Agtalaw kami. Kat sa kanto na. Sa kanto lagsubli no makaamiris kanton. No agbalbaliw kanton. No mampanunutam ton. Nga baliwam tibiyag mo. Tapos saan nga eksakto ka na yung tititid mo kada kami. Agim paki ako. Kami pelagyan kininanang. Talaga nga, napunuan ako ni ti asawag. Nga awan na pulos ti arapaam na itibiyag. Alay ko naging ti arwatin. Ken ti arwatin ti anak ko. Taagawit kami pelay. Iji yan ni nanang. Anya ti aramidin nyo dito anak ko. Ngay tugtugot mo pa iti apo ko. Anya ti orasan. Agsangsangit ka ka di ulim anak ko. Apay anya ti napasamak. Kinapi nga dadakkel nga duwa nga bag nga awit mo. Nang, diti kami palang agyan kini Aliyah. Ay, kaapay mahit. Nagapa kay kadikin ni Henry. Nauba akon kankwanan nanang. Awan na pulos ti magbalbaliwan na. Saan ko makita nga sumaya at tibiyag mi? Gaputa awan mat ti makita nga pa nagbalbaliw na. Iso nga nasisayaan no. Ikak mo ti pagpanpanunutan na. Baring no maamiris na mat ti kinapatig mi nga aginana. Baring no agsalukag, baring no agsapol ti sa balik at trabaho na. Ay, unay ka na aya ulim, anak ko. Anya dayto nga inaramid mo. Sana bali nanang. No talaga nga di makaamiris ti asawa.
sumapulak ton ti trabaho tapno mabayadak di ti utang ko king ka. Tapno sa anak ton nga mangnamnama king kwa na. Kasano nga ron ti anak yaw? Iramaraman mo pa iti anak yo, anak ko kaday tanga klasit panunot mo. Api nga kasta ka aya. Api nga kasta ka anak ko. Niya, imbas ko mga sakti kanunungan yo nanang ta sakti anak yo. Ang imkasla adadapi nga ti asawak ti kanunungan yo. Tama di day tagay daramid mo anak ko. Gaputa saan nga maitid ni Henry dete kayat mo. Gaputa di na ka maikan ti kwarta nga igatang mo't pagparjud mo. Kaguram, masuron ka kinkwana. Kit ita tinalawan niya. Inramraman mo pa iti apukok, piban pa iti apukok na ay nadisturbo ti turog nan. Ala, saan lang nga day nga ba nagtinakaumaag nanan. Kasano nga rodin ti masakbayan ti anak mi. No eksakto la ka na yung tititid na kanyak. Awan na pulos itid na nga sobra kanyak. Uwan ata di nakakayat nga pagigaman ti kwarta. Anya? Isungarod nga. Iduldulin na ti kwarta na anak ko. Isungarod nga. Da kami pa iti pangpangtidan natin na do mga kwarta na. Anya nanang? Anya ti katyo asawan? Mabainak pa'y kumanga mangibaga anak ko. Gaputa siyak ti inam. Mababainak kini Henry nga asawam. Gapu iti badi nga ugalin. Nga tunggal makagam ka ti kwarta. Kat di mo bala panunutin ti masakbayan ti agidulin mo no agurnaw. Tanapadasan yon anak ko. Napadasan ti asawam. Ti nagitid king ka. Nga imbes ka idulin mo pagarjud mo. Huh? Iso nga ti inaramid na. Saan nan nga imbagbagaking ka ngem nagiduldulin ti sobra ti sweldo na. Kasano ko mananang saan ka lumad nga imatot sweldo na. Ay saan man, ngem saan na nga imbagaking ka. Tapno saan mong ipilitan nga dawatan deti sobra ti sweldo na. Iduldulin na anak ko na bayagan. Nasurok makatawanan. Nga si Malsali ka no pa'y ti paluwagan. Huh? Kat idinagawat iti paluwagan, intid na kin ni tatang mo. Pinainik ka na ni tatang. Akit nakisosyo mo't ay iti talon. Kin maysa, adda pa yan titintin na nga daga nga pagpatakderan yun to iti bukod yung balay. Huh? Kinagpaisuan na anak ko, dagiti binulbulod inututang mo kanyak, nga pinagarjud mo. Isunat piman nga imay nagbaybayan. Nang? Wine? Isungar nga di kasing-singirin. Tatunggal maamuan ni Henry. Tano agdamag kanyak kat sa anak mo't nga makapaglibak. Ta saan kamot nga kayat nga kaluban. Ibagak nga imutang ka tikas to'y tikas jay. Akibayadan na magkanyak ta mabain ka daw. Nga ibagana pa'y kagdi kanyak nga numutang ka kat saan ka nga ikan, angam saan ka matiis tag sangit-sangit ka mat. Nang? Ketyo sa unanang? Nagururnong ti asawak? Wan, anak ko, hindi mo amaw. Tama abak ni Henry, nga mangipaigim keng katikwarta. Tanaapal ka launay katunggal umapal ka, di kan agpanpanunaw. Di mon panpanunoten no pangigasgastuam ti kwarta nga igimaw. Nang, ibatik man pala ni Aliyah kada kayo uri tamat maturog mat. Kaapay, agsubli akin ni Henry nanang. Ado kayam ti basol ko kinkwana. Ay, naskin rumbeng na laeng inka agkid daw iti pamakawan kinkwana. Nakasaysaya at ni Henry nga asawam. Ala, Diyos ko. Kaasi mo ti asawak. Naminaadon nga nagkidaw kanya kasaan ko man na pinagustuhan. Tagayam ka. Pagsayaatan at pamilya may ti panpanunutin na ang panawang kapay nga rod. Tayo nagbumawi iti asawak nanang. Ay, rumbeng na lang anak ko. Amin aramidam tapno pakawanan da ka. Tapno makabawi ka kinkwana. No, nasken nga rabaw-rabawam. Ninanang mo. Ay, agpaiso ti ko na.
aramidim day ta anak ko. Ta, dakkel, tinagkurkurangam kini Henry. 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 Henry, I'm really sorry. Pakawanan na uli, bakit? Noon yaman tinagbasulak yung ka. Amin ma tinaramid ko para iti pamilyata. Ni mapay nga pinanawan na. Henry, nagsubliak. Agtagtagainap ka. Apod na nga pinanawang ka itay. Ang im nagsubli ako, ang gabuta nakaamirisak. Gabuta amok nga bidot ko. Bidot ko, tinaramid ko. Agriing ka. Nagabutawan kan. I'll just touch myself. Oh no, saan? Ada titoy. You don't need to touch yourself. Ada dito nga mang touch king ka. Henry. Olin, bakit? Agtagtagain ni pagkadilain. Saan? Angin, ti makapuuta kitay. Awang kayo dito eh. Kinitak ti arwatin nyo, awanin. Ngim na iturog ko manin. Pudno nga pimanaw kami itay gaputa. Saan ko pa nga amo ti amin? Tsak pa'y amo nga. Nga. Dagdakkel ka ayam di basol ko kayo ka Henry. I'm sorry. Oh, I love you Henry. Talaga? Oo. Kaya't ko tiyag supapakit kinasayaat mo. Tsak min amo nga. Nga. Adagaya min titintin nagam nga lote nga pagpabalayan tayo. Naibaga ka diking kan ni nanang gani tatang? Ni nanang nang ibaga kanya. Nga ada ka no painted mo nga para ititalo ni tatang. Wen. Ken ada ti irurno nga ka talaga. Api nga di mo imbaga kanya. Amom. Ay saan mo nga naskin nga sungbatan data? Ita maawat akon Henry no api nga dinagpulos kahit ikan iti extra nga kwarta. Tadi mo kayat nga awan ti kas eskat na ti papanan na ti nagbanbanlugam. So, mapakawanak ka di Henry. Para kanya kat awan mo tinagbasulam. Iso nga saan nga rumbing nga pakawanan ka? Ay nga, nakasaysaya at kalaunay. Gapo iti dayta. Aramidik ti amin. Bumawi ak. Manong arabi nga kinalbit nga nagkadkadak. Manong arabi nga ko na mga mililiw ka ng saan ka mat nga pinagustuhan. Iso nga ita bumawi ak. Anya ka diti kayat mo, Henry. Ibagam laeng ta aramidik. Talaga? Ure saan ko nga ibaga? Amumlatan ti kayat ko. Ay, sige. Alang arod, aglabos na arod nga duwan, Henry, lakay. Kayat mo, Pai? Ano kayat mo, Pai? Bakit? Sige. Kasi ka saan ka dipeng nasakit data? Data pangam? Kaya rilaang lakay. Sige nga, Rod. Alas tunan, bakit? Bakit no aglak ta pangam? Ha? Saan mo't kid di laki di kahit mo pa. Sige pa. Amok ka jak pinakabawi king kalakay. Ay na. Alaw mi kakit din lak. Ay, bakit? Rabawan naklatan. Amok nga iso ti kayat mo. Saan nga nasisitan ti kayat ko? No anya ti kayat mga posisyon, iso ti masurot. Anya ti kayat mo?
Agburiri ak kadi, agsikig ak kadi, kahit mo kadi nakatugaw ta, tatugawang ka, wennoan niya. Agdata aklatan, tarabawan nak. Wen ang ti kumamot kahit mo ti masurot, gaputa siya nga ron ti bumawi king ka. Alakit, kaya't kumat, nasikat akin rabaw. Ta kaya't kumat abuyaan, bayat nga agkabkalyo ka itirabaw ko. Talaga, sigurado ka? Wen bakit? Nakabawi kan, kadati panangan mo itay, iti nakapapaot. Sure ka Wen ko nakmat. O sige nga Rod. You miss my body? Kasta unay abakit. Nabayag nga minin nga, day di naudi. Ay, You're so hot bakit? you miss my body? Wen abakit? Ala sige nga Rod lakay. Rabawang ka nga Rodan. Ulitik lakay. I'm really sorry. Awan tinaskin nga. Pagsurian bakit? At least nakaamiris ka kit nagsubli ka. Ay, talaga. Sana mabalin nga dyak agsublikal pa sa ni tinaamuak. Yun ang awan gayam ti rumbing nga apalak. Tasyakon ti kagagasatan nga asawa. Kaputa si ka ti asawa, Henry. Gabo iti napasamak kasin yung nakaamirisak nga dakkel ti biddot ko ken dakkel ti basol ko iti asawak. Iti namin adu nga daras nga pinagsawsawak. Imbagak nga awan ti arapahap na iti biyag idinto nga limod gayam nga adda ti urnong na adda ti tintenagad na nga lote nga pagpatakderan minton iti balay mi ken adda iti kaslang puunan na nga inted na kinitatang tapno no ti kasta ket makatulong iti talon nga kumitkita met. Saan gaya marumbeng nga apalak ti padak nga tao kasinyong tao mo na unay ket ti mismo asawa kon ti mangibagbaga nga saan ko nga rumbeng nga aramiden ti aramiden ti sabali nga agpapapintas gaputa na pintasa kon para kenkwana. Kanayon met nga iparik na ti asawak nga siyak ti kapipintasan ngem no apay nga nagpanunutak iti madi gapulaeng tadinak ikan ti igatang ko iti pagpaarjud ko. Wen kasinyong aminek nga iti naminsan iti nabiit kami pa nga agasawa ket namin adu nga daras nga nailaw anak na sulisugak gapu iti apal ko iti sabali nga babae nga naarjud busbusek deti sweldo ti asawak nga mabati para iti pagpapintas ko. Siguro naawanan ti talag ti asawak ket nagaramid iti wagas tapno makaurnong isuna para iti masakbayan ti pamilyami. Apresyarek launay data nga naramid ti asawak no pay medyo mabainak iti bagik ta siyak gayam ket saan na nga mapagtalkan may panggap iti kwarta. Ala aminek mat. Ket dayta nga rod ti kayat ko launay nga balbaliwan iti bagik. Ngem adalat tamad dagiti gundaway nga no makitak ni Maring Julie no awisan na ket umapalak. Kasano kadi nga ikaten daytoy nga madi nga ugali kasinyo nga apalak ti padak nga tao. Kang runa ay kaaduan wenno kaaduan nga asawa nga babae no agpapintas man ket ti rasunda agpapintas da para iti asawa da. Ngem siyak jak amo no apay nga kayat ko't agpapintas idinto nga ibagbagamat ti asawak nga saan ko nga kasapulan. Sino ka diti pagpapapintasak? Wenno apal ko kadilaeng? Wenno panagriknak ngamin ket jak la kayat ti maartapan? Jak kayat nga maartapan dak iti padak nga babae? Jak maawatan ti bagik kasinyong iso nga jak amo no kasanok nga ikaten deti nga galik iso nga nagtakli na iti programam tagpabala kadakman kada kayo. Ada ka din nakapadas ti kastoy nga idi ket naapal met naarjud met ngem kalpasan na kamaudyanan na ket nagbalbaliw met laeng
nga imbes nga pagpaarjod ti panpanunutin nan ket panpanunutin na laeng ngayon ti pagsayaatan ken agserbi ti pamilya na. Dahil yung ti pakabuklan, ti pakasarita ka sinyong ket sapay ko ma ket nakaibatit adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga din nga kinagbuya. Ket yun akong ti agyaman kadagiti makaited ti balakad kanyak ket agyaman aklawlay ken kakasin ti anos ken laing mo nga nang ted biyag dati nga surat ko. More power to your program and God bless everyone. Tuy agproblema apagayam mo Olive iti Ilocos Norte.